Nyob zoo cov niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws cov saib txhua leej txhua tus na. Nyob rau tag kis no nej pom kuv nqa pob txhuv me no ces yog uas hnub no kuj yog ib hnub ntxhov siab kawg nkaus thiab. Yog uas yawm yij Tswb txiv kuj noj tsis qab nyob tsis zoo lawm no na. Ces hauv peb zej zog no ces lawv kuj muaj ib lub xam mab khoom hais tias nim no yog muaj ib tug neeg noj tsis qab nyob tsis zoo no ces kom ib leeg ib lus txhuv thiab ib leeg 10 phav kij es coj mus pab cuam rau nws lub ntees ntawd no na yom. Ces hnub no ces wb yuav nqa qhov no yog qhov uas xam mab khoom na. Ho kuv tus niam tsev wb no no ces wb muaj cov no pab li ntawd phij xej rau Yij Tswb nkawd na. Hnub no ces nkig li thiab ces tsis muaj dab tsi li thiab ces coj nej nrog wb mus nrog Yij Tswb nkawd sib koom ua ke thiab. Hnub no ces ntshe nkawd twb nyuaj siab kawg nkaus li lawm thiab na. Tiam sis lawv ces ho muaj kwv tij coob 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 ces tej zaum nyaj kuj yuav tsis npaum luaj twg thiab, tsuas yog tias feem coob ces yog ntawm nyiaj txiag tej no, tsiaj txhu tej no yuav nyuaj yog zog ces yus yog tub yog kiv ces yuav nyuaj zog qhov no. Ces nrog kuv wb sib caum mus seb lawv ho ua li cas rau li cas lawm na. Ces twb xiam puag nag hmo thaum uas ib tag hmo hais li Yij Tswb hais ces yog npaum 2 moos ham 3 moos ntawd los no ces tag kis no kuj pom huv ib xaim liab liab tuaj tiam sis mas ho tsis tau muaj hu rov qab thiab ces kom tag nkawd kom uas nkawd mam hu tuaj kom muab nqa lauj kaub tej coj mus cub mov tej ntaub mus cub mov tej no ces mam li ho paub qhov tseeb na. Ces twb lig tsawv no ces no ces wb mam li ho npaj mus thiab. Ces nej ho caum caum nrog wb mus seb Yij Tswb nkawd ho, nkawd txiv ho mob li cas na yom, ib yam peb txiv Vaj nkawd ho mob li cas es ho xiam na. Laus laus lawm thiab kuj laus tsis tau heev tiam sis mas nws ho kov kov yeeb thiab ces zoo nkaus li os nws phaj phaj nyaj thiab ces zoo nkaus nws thiaj li ho, lawv hais uas yuag yuag thiab na ces ib nyuag muaj mob ces ntshe nws thiaj them tsis tau na. Ces peb mus ua ke, tshav kub kub ces ntshe lam maj mam coj tsheb cav mus lawm koj niam yom. Tuaj txog, tuaj txog kiag lawm. Tsis muaj neeg coob kiag thiab. Tsam no lawv tseem ua ntawv no los. Nyob teb chaws no tsis muaj nruas ces lawv ua nruas thoob. Lub nruas ces lawv ua no. Lawv pov. Tsam no tseem txog ntawd daim ntshua ntawd vam sab los. Tsis ua cas, me me xwb. Pab nyiaj pab txiaj tuaj, pab nta kuv txiv lub tsev xub tsev hlav thiab ua lub tsaug no na. Me me xwb, khaws coj mus yuav tau tsawg hwj dej los coj mus yuav. Koj thaub no mo, kuv mus leej los txog ces twb tsaus ntuj kuv Hmoob mam los txog thiab ces thaj no kuv niam tham cas li thiab es ua cas kuv niam twb tuaj nrog wb nyob nyob tsaus ntuj kuv niam mam los lawm ces thaj no kuv niam tham cas thiab ces cas twb 12 moos ces kuv niam yeej tuaj tsa sawv niam wb tawv tawv kom tuaj, kuv txiv tsis hnov lawm. Kuv mus ko thiab ces wb sawv tuaj ces kuv niam mam tham tias tau ob peb hnub no thaub rov qab muaj ntsis zawv plab no na, ces tau lub niag xub no ces thaub yeej tau ib ntus no ces thaub tsis muaj zog li na, ces thaub muaj mob, kawg tsis muaj mob xwb twb tsis muaj zog na, noj yeeb xwb los yog muaj yeeb noj ces nws yeej nyob nyog tab nws yeej tsis muaj zog, yeej sawv tsis tau, plob tej los peb yeej ua rooj rau kuv txiv plob hauv tsev nqa nkaus xwb ntu no na, tau ib hlis ob hlis los no na, ces kuv txiv cia ho raug kaum mob no thiab ces kuv niam pw pw ces tau ib ntus no ces thaub ho ua ntawd thaub ntawd thiab ces kuv niam hnov hu kuv niam ib rhe ces kuv niam sawv tsees los ces kuv niam tias ua cas no ces zam txig thaub cia li rho plaws qhov ntawd ces thaub cia li ob ruaj ncauj ob ruaj ncauj hais tsis laib lus tseem ceeb rau kuv niam li ces thaub cia li tsis hnov qhov ntawd li. Thaub cia li tsis hnov ces thaub tseem ua pa, yeej tseem ua pa li qub ntag tab sis mas tej qhov muag tej tes taw tej ub tej no ces zoo yam li tuag tag na, tshuav lub plawv kiag xwb na. Ces wb tuaj txog ces kuv txiv zoo ntawd ces yeej tsa tsis laib kuv txiv, kuv txiv yeej tsis hnov lus, yeej tsis sawv los nrog yus tham ib los li ces wb tuaj nyob tau wb tuaj nyob tau ob los yog, tsam ob los yog peb xuab moos. Nyob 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 kuv txiv sawv tsis Tiv los tsis tiv, tiv twb tsis muaj neeg txais li, hu rau koj tsis laib, hu rau dab tooj los tsis laib, ces thiaj hu rau Yug Lub, ces hu rau Yug Lub los tsis txais, ces lawv thiaj tias tsam no tab tom cov neeg kuv pom xov tooj tab tom txog lub sij hawm lawv tsaug zog no. Wb cia li tsaug lawm. Ces no yog lawv tuaj ces yog lawv twb tias wb hais lawv ne tias kav liam tso wb mus saib ib chim wb zov ib chim thiab cas tso ces. Nws tuaj nws yeej tseem ua pa tab sis mas nws tsis tau li lawm xwb. Koj tsa ces nws tsis ua hauj lwm li lawm. Zoo nkaus nws cia li tsis hnov li lawm no. Tshuav lub plawv kiag thiab tseem muaj txoj pa na, lub plawv tseem ua lwm tseem muaj txoj pa. Ces thaum yeej tsis muaj zog rau, thaum nqa tsis muaj zog ces tsis muaj zog thiab nkaus li yug daj daj ntsiag ces kom mus ua qhov sawv saib rau cia seb ua cas rau cia. Tus no kuv txiv tshuav kiag cov pob txha xwb ne. Mus tham rau kuv yawg, ces kuv tias yawg koj puas paub kuv txiv xiam lawm. Yog me nyuam, koj txiv hais tsis tau noj yeeb noj phem dhau, noj yeeb nyoos nkaus xwb ces tsis dim li os, noj yeeb nyoos xwb ces puas tas li lawm. Tham neeg noj ntawd ces yeej nyuaj li. Thiab kuv txiv mas ua li ntawd thiab kuv txiv no ntu no kuv txiv yeej tsis mus tau twg ces kuv txiv kuj mus nrog lawv xauj hauv cov liab ntawd thiab no ces kuv txiv twb yuag heev qhov ntawd lawm xyoo no. Thaum mas yeej muaj qhov koj li ntag. Ces muaj mob los mus hoob maum lawv yeej tsis xav kho li. Qhov npaj li cas xwb. Tsis hnub tag kis no ces txiv li ho ua nyuj dab tod thiab ces lawv mus koom tod tag nrho ces peb cov tsis tuaj peb leeg thaum tag kis no kuv hu koj tuaj ces muaj dab tooj peb peb leeg ces yeej lam zov sib zov kuv txiv ces yeej tu zam tau tas. Thaum peb tua phom no yeej tau tas tab sis tsis tau siav thiab tsis tau kev ho. Kwv tij sawv daws peb coob peb leeg no lawv ua nyuj dab tod tag lawv nyuam qhuav los ib pliag zoj no. Tseem npaj tsis tau dab tsi. Npaj mas ib khwb lub los, yog los lawv tej mob puag nrad los txog lub xas pom kev, pom kev lub xas ces los ua ntawd mas zoo siab ua mas ua mas kawg mus tsis mus twb mus no. Yog kawg. Laus lawm tsis tau li lawm tiag tiag thiab ces ib nyuag muaj mob rau ces cia li haj yam yuav zog ces chawj kav liam tsis muab ua ib tag ob tag, nyob yog ua li tsawg hnub lawm. Cov puas tas txiv tshuaj tham rau kuv tias Txom nyem thiab ces tso hnub no ib hnub tag kis ib hnub puag nkaus. Neeg kis xwb mas. Mas hais tias yog tag kis mus ces tag kis neeg kis. Tag kis hli tas thiab. Tag kis ces hli mam tag, ces neeg kis ces mam xiab ib. Hnub no 28 ne, ces tag kis 29 ces, 29 hnub no 30. 29 no los. 29 dhau. Mus laij puas laib tsi? Mus laij puas laib tsi? Mus laij, ua laij ob niag nploos peb li tsog. Ua laij, Los txog twb yog cov laus, tsam cov laus kuj tab tom yuav los txog ntua thiab ces tsis tau thaub lo lus li. Yog tau. Tuaj txog ces ua ntawd ces tseem pom txoj sia xwb. Pom txoj sia. Ces nyob hauv tsev no ces mej thaub nkawd ob leeg los? Nkawd thiab yawg hluas ua ib keeb thiab yom? Ua laib li cas ua li ntawd. Twb ib hnub no txog tshuav ntawv no xwb. Koj yuav tau los ntsaum ob daim tawv peb ua kom peb lub koob hmoov tsis tuaj ha. Es lawv hais no tab sis mas lawv kuj tsis txawj txib, lawv cov tub txib taws los txib taws peb. Li pab txib ob daim los peb cov ua. Cov los kuj ntev ntev peb tsis laib taws cauv li os. Txib peb daim los peb cauv. Tshem cov ntawv koj, tshem cov ntawv koj mas ua. Txib pem toj no. Txib peb daim los peb cauv ua peb ob lub koob hmoov. Ua zoo tsam raug lawv tshaib tod. Ces Yij Tswb nkawd txiv na, nkawd txiv xiam. Cov laus ces lawv kuj tsis tau los laus npaum twg thiab os, tus tub hlob hlob nyuam qhuav yog Yij Tswb xwb os, tiam sis mas nws ho cov laus no ces yav ntuj thaum ub lawv kuj kov kov ntau yam thiab ces nim no los lawv yeej tseem tso tsis tau tos tseg thiab ces lawv tseem noj ntau yam thiab ces muaj muaj mob thiab ces cia li xiam lawm na. Xiam lawm ces twb tsis los cov niam mov los txhib txhib. Twb tsis hnov xov tooj, xov tooj twb quaj txaus los twb tsis hnov. Twb tsis hais koj nyob deb, kuv xyov cas yeej hu tsis laib kuv thiab, yog tej lub sij hawm no yog ua li cas li tiag. Tej thaum hu cia li tiv twj ywm hu tsis hnov li, tau koj pom ces koj saib hauv ces xaim liab liab xwb no xyov yog cas li. ua zog ua tsis txais ces ntshe lawv zog tas no ces tsis hu lawm. Yawg hu rau kuv tab sis yawg tias yawg hu rau kuv heev kawg tsis laib li, saib cas tsis muaj xaim qhaab li thiab na, yog ua cas. Kuv caj yawg tias ntshe yawg tsis hu. Ntshe yawg xiam hlwb, yawg hu rau lwm tus xwb. Yawg tias yawg hu heev kawg hu tsis laib li no, tab sis tsis muaj xaim qhaab li. Kuv tsis paub, kuv tsis txais li na. Xyov thiab, ntshe tau li tau ib tswb no hu tsis laib thiab. Tsam tab tom los txiav ntsha ntawd sab. Txiav tau mas ntsim tsis ntsim thiab yog. Tsis txawj txiav los lem tag. Xib sawv ntsug laib. Ua lub me me puag saud yog los ua. Txhib phua sab tod. Li koj ntshai tus xyoob tseem nyias heev. Ces kuj pauv tus ntawm koj pob tw. Au daim kom dav zog, tus xyoob nyias nyias ces au daim kom dav zog. Ntawv xyoob mas nkig nkig os, ntawv xyoob. Hnyav ces nws lub ntsej tsis tu. tsiaj tej rau lauj. Muaj. Laib kawg. Muab ib me me nyuam nyuj tus daj ne qhwv me ntawd rau yawg. Koj piv zoo, tsaib no twb loj tsawv. Tab koj piv tsis muaj kub, koj piv puv puv zoo kawg loj. Koj piv muaj nqaij dua. Yog tias yog yawg tsis kav ces yawg ho tias kuv hais los tham yawg ib los, yog tias yawg ho tias kav liam tsis ua lawm ces tas ntev twb nco qab li os. Koj tus tub ntias haus nco qab txog. Tsis muaj, muab pav rau dig koj, yog muaj xab fas ces muab xab fas tuaj khi. Yawg laus, koj es muab qhov no na, koj muab qhov no tw kom nyias. Yog muaj xab fas ces muab xab fas tuaj pav. Laib kawg. Yog tias yog ho tias kav liam no ces kawg muab siv tus ntawd li. Tus no. Maum daj tus tub. Nyob tim kuv. Tus koj hais ib e ntawd. Tus loj dua tus ntawd, loj dua dab tooj tus piv. Tus niag koj yuav ib e, ib koj ntawd tus muag muag tus ntawd no. Loj siab. Tsis laib los tus ntawd yeej zoo siv thiab mas. Loj dua, ntau dua. Tsis laib los siv tus ntawd yeej zoo kawg thiab. Koj niag yog tias tsis laib yog niag kaum piv los siv koj niag ntawd yeej laib kawg. Koj hais tias twb Cov muam thiab lawv cas thaub ntawd los kuv yeej txom txom nyem ces kuv yeej paub txoj kev txom nyem kuv twb tsis tso kho li. Luag hais mas luag tias tuaj lawv ces tsis tub Lub luag tiag tiag ces yog li ntawd ntag. Yog tias lub luag yeej muaj, thoob qhuab tus teeb ces thoob qhuab tej no ntej hlo yus yuav tij ces, yus yuav tij ces yus tau